で、このして、こう行って、で、これ。Of three extraordinary talents. Jim Henson, creator of The Muppets and Dark Crystal. Where you go with a head like that? George Lucas, creator of the Star Wars saga. And one of the most innovative forces in modern entertainment, David Bowie. Together, they will take you into a dazzling world of fantasy and adventure. There's nothing to be afraid of. A world where anything seems possible, and nothing is what it seems. Everything I've done for you. I move the stars for no one. Here we are. Run so hard, run so far. The world of Labyrinth. そう、なんかさ、この80年代ぐらいのさ、このなんていうか、スター・ウォーズ出だしとか、なんかわかる？このなんかラビリンスでさ、ちょっと獣たちが出てきてさ、なんかお話で言ったら、ゴブリンやったかな、ゴブリンの王様かなんかなかって、デイビッド・ボーイが。で、少女がなんか、物語がすごい好きで、その物語の役を演じるとか、なんかその本がすごい好きなんだけど、その本の中で禁断の言葉みたいなのがあって、なんか絶対に言ってはいけないワードを、なんかこれを言うとそのゴブリン界の人に連れ去られるみたいな、なんかそういうワードがあって、泣きわめく自分の弟の世話をするのがうんざりしてから言うのよ。もうこの子をゴブリンにしてくださいみたいな、連れ去ってみたいな、なんか本から出てくるワードを言ったら実際に連れ去られるのよ。連れ去られて、その弟を取り返すためにこのラビリンスの中に入っていくのよ。で、冒険を続けて返してっていう話をするんだけど、ここに出てくるさ、パペット職人たち、まあこのスター・ウォーズとかも作る、すごい有名なパペットアーティストが作るんだけど、ここの世界観とかなんかさ、これ、どっちかというと親の世代の映画なのよ。わかる？俺も生まれてないしね。だから親の世代が青春しゅう時の雰囲気ってこんな感じで、多分、さやかちゃんがやる雰囲気ってこっちやと思うのよ。わかる？もっと80年代ぐらいの感じやき、リソースもこの80年代ぐらいのこういったタイプの映画とかからリフェレンスしたり、この感じの空気感とかヘアスタイルとかあるじゃん。はい。そういうのを入れると、ちょっとノスタルジックでいいのかなと思ったら。そう。だからここら辺のね、パペットはね、すごい可愛いのよ、しかも。ちょっとキモいがやけど。You're him, aren't you? You're the Goblin King. あ、ゴブリンキングや。 I want my brother back, please, if it's all the same. What's said is said. ここら辺とか可愛い。Got a much better plan, Hoggle. Give her this. What is it? It's a present. It ain't gonna hurt the little lady, is it? Oh, now why the concern? I won't do nothing to harm her. Oh, come, Hogbrain. I'm surprised at you losing your head over a girl. I ain't lost my head. You don't think a young girl could ever like a repulsive little scab like you, do you? Well, she said we What? was. Bosom companions? すごくね、この時代のこのゴブリンさ、ただの人形こうやってやるだけなんで。 Don't なんかすごい CG みたいだな。そう。 Tip you straight 普 into 通に the こうやって動 ball か of してる eternal だけやけ stench ど。 before you can す blink. げえ。 Yes, right. And Hoggle, if she ever kisses you, I'll turn you into a prince. You will? Prince of the land of stench. Look, Sarah, is this what you're trying to find? So much trouble over such a little thing, but not for long. She'll soon forget all about you, my fine fellow. Just as soon as Hoggle gives her my present, then she'll forget everything.
なんかこういう感じじゃない？イラストで出てくるやつも。なんかちょっとキモいけど、何の生き物かわからんみたいな。What? They've got through the gates and they're on their way to the castle! Stop her! Call out the guard. Take the baby and hide it. She must be stopped. Do something. Come on, move. Move. Give me the child. Sarah, beware. I have been generous up until now, but I can be cruel. Generous. What have you done that's generous? Everything. Everything that you wanted, I have done. You asked that the child be taken. I took him. You cowered before me. I was frightening. I have reordered time. I have turned the world upside down. And I have done it all for you. I am exhausted from living up to your expectations. Isn't that generous? Through dangers untold and hardships unnumbered, I have fought my way here to the castle beyond the Goblin City. For my will is as strong as yours. And my Stop. Wait. Look, Sarah. Look what I'm offering you. Your dreams. そう、このさ、映画ではさ、こういう、I ask for so little. キーアイテムとして水晶玉とか出てくるのよ。だからなんかそういうさ、自分のなんかその、グロテスクのさ、カーニバルの中に、重要ななんかアイテムとか、そういうのをなんか設定するのもいいと思うよ。なんかファンタジーには必要。なんか。Love me. Do as I say, and I will be your slave. My kingdom is great. You have no power over me. You have no power over me. He's not gonna be だからこの感じの時代やろ。髪型とかさ。うちの親とかも80年代って言ったら、多分ちょっと似違ってうちの夫の世代と早香ちゃんのお父さんやることは、なんかライダー好きでバイク乗ったりとか、こういうなんか、わかる？お母さんとかの世代の同級生とかパンチパーマじゃないけどさ、なんかパーマ当てたりとかさ、なんかわかるけど、そういうなんかロックなこの感じ、スタイルとかがすごい、この革ジャンをさらりと着てジーパンにシャツとかわかる？なんか最近あんまり、まあ、おるっちゃおるけど、ジージャンの着方が違うじゃん。もっとリラックスしてる感じじゃん。で、ここら辺のファッションになんかヒントがあると思うんだよ。really has a whole thing about David, and he himself is a very normal, このわかるダイアナ妃みたいな髪型とかね。うん。わかります。わかる。 grounded, straightforward person that is absolutely professional. そう、あとこういうのってこの時代にも超流行ったの。この社交ダンスみたいな。こういう、今絶対やらんじゃん。絶対やらんけど、昔は本当にそれ、若者がやりよったのよ、これを。とか、こういうちょっと予算的にすごいサスペンダー着たりとかさ。I loved shooting it myself. It was a fun kind of thing to try to weave together. No one can blame you. いや、お父さん生まれ年いつ？わかんない。何年だろう。亡くなったの何歳の時？父親がですか？うん、そうそうそう。何歳だろうわかんないです。でも50、今生きてたら504とか5とかかな、多分。あ、じゃあ多分本当うちの父親とほとんど一緒や。だから、
だからもうほんとこんな感じよね。聖子ちゃんとかさ、松田聖子とかそこら辺。あ、てかこれさ、YouTube で見れるやん。フルバージョン。うん。うん。これちょっと見てみて。多分すごいいいなんか、多分ね、普通にさやかちゃん80年代好きやと思う。シンプルに。そう。で、パペット映画がすごい流行ったのよ、ここら辺って。てかまあ CG がそんなに発達してないけどさ、パペット職人がいっぱい映画を作ったのよ。で、こういう時のスタイルとかが、すごいなんか、俺がちっちゃい時もよく見た。あ、これ、もしかしてフルバージョンこれ見たことあるあります。あるあ、これはまた購入だからね。購入はまあいいとして。なんかさ、ここら辺、ナチュロ、ここら辺とか、すごいファンタジーだと思う。なんか80年代と親の世代とつなぐっていう意味のカーニバルにはいいモチーフやと思うのよ。なんか、こういう感じなんか動物の顔になんかわかるブロンズのウィッグとかさ、なんか、ぽいじゃん。それになんか、わけわからんぐらいアイシャドウつけてさ、カラフルな。そう。この感じじゃないなんか、すごい。俺なんかすごいこれがいいと思うんだよね。ここに出てくるキャラクターカオスじゃん。なんか現実となんかわけわからん世界が一緒になって、すごいハッスルする感じ、こういう感じよ。だから最後のさ、フォトシュートとかもこのぐらいのなんていうか、フィルムカメラみたいなさ、ので撮るのもすごい雰囲気あると思うし。なんかさ、ここら辺とかだってカオスじゃんもうなんか。これはちょっと可愛いバージョンやけど、どっちかというとラビリンとかに出てくるやつの方が、もうちょっとなんかわかるグロテスクリアリズムみたいな感覚はするけど、でもなんか雰囲気とかパロディー感で言ったらこれな気がするんだよ。現実に落とすなら。わかるこんな感じよね。この少女いいよね。そう、なんかここら辺のさ、これで行こうっていうのがすごくないまあ今でテントとかそういう感じだと思うけどさ、人形と真剣になって演技を一緒にするってすごいよな。それがまたこう、世間に受け入れられて流行るのもすごいよね。こういうのが。Graphic essay on kneecaps, and I heard him planning to steal the baseball diamond. Oh, bummer. So what's the plan, man? I already told you. Tuesday midnight at the Mallory Gallery. That's all I know. You mean they're really gonna try to steal the diamond? I knew Miss Piggy was innocent. See, look, Mother, it's my life, okay? So if I want to live on a beach and walk around naked. Now, if we want to get Miss Piggy out of jail, we're gonna. このカエル有名よね。有名ですね、めっちゃ。そう、だからさ、こういうのもさ、世代的にすごいいいと思うし、この時ってね、何やろ、ゴブリンがすごい流行ったのかなゴブリンがのアイデアはなかったのかなわからんけど、グレムリンとかさ、なんかそういう、こういうのわかるわかります。こういう感じがすごい流行ってさ、でもこういうなんか、ホラー系のさ、なんかこう、ムービーってさ、これグレムリンとかさ、ゴブリン系いっぱい出てきたけど、やっぱファッションも可愛いのよね。あともう、チャッキーとかも流行ったけどさ、ホラー映画大体なんか人形が、Every 20 years comes a motion picture that forever changes the face of horror filmmaking. This is not that movie. Okay. こういう、わかる字体とかもすごいいいじゃん。80年代流行ったなんか、タイプグラフィー。Remember those creatures that we were warned about? One of them is loose in the house. ただの人形やんね。どう見ても。
Just keep telling yourself it's only a movie. It's only a low-budget movie. You must understand that you and your friends are in grave danger. They know your deepest fantasies. What am I going to do with the side of green jello? They know your darkest fears. I can't stop the creatures. Every time we kill one, they just keep coming back. Come and get it, you bastards. Rest in pieces. Hobgoblins 2. Don't say I didn't warn you. Hobgoblins, hobgoblins. What do you do with those hobgoblins? よくこんなんが流行るよね。なんか冷静になって。なんか、いろいろさ、足りてなかったがあるね。あとさ、これよ、これ。俺これ見せたからや。これ見たことある？ネバーエンディングストーリー。これはね、ファンタジーよ。これ。これね、見てほしい。マジ80年代のファンタジーって言ったらこれよ。夢の世界に。What is the secret of this enchanted book? What wonders are hidden within its pages? What magical spell does it cast on all who read it? What is the secret of the never-ending story? But that's impossible! Enter a world where a young boy's imagination becomes a vivid reality. The world of Atreyu and Artax, the Rockbiter, and a good and kind gnome. A world that is vast and eternal, treacherous and dazzling, unforgettable and free. For anyone who's ever made a wish, believed in a fantasy, or had a dream, this is the never-ending story. これはね、本当に夢があるのよ。これは本当にね、なんかもう少年たちの夢が詰まった映画なの。このね、白いね、このモフモフしたこれが可愛かったのよ。It's been 30 years and people still remember the film and remember me in the film. It's remarkable. Wherever in the world I go and meet people, they always say, "Oh, this film meant everything for me when I was young. This film told me so many wonderful things for my life." これよ、もう夢の詰まった映画やき。It was not just a commercial success, it was a phenomenon. Almost everybody I know who saw the movie thought the same thing, that this is going to be one of those movies that becomes a standard, becomes a classic, that general... そう、これ、だからここのさ、今、さやちゃん言ってそのさ、グロテスクリアリズムはな、もうファンタジーに行かなきゃじゃん。そのどっか別の世界に行った時に、自分の中でゼロから作るってまたすごいどこから行こうって感じやけど、もうこのさ、映画のここの人たちが挑戦しようってそういうことなのよ。もし別の世界があるとしたら、どんな生き物で、どんな雰囲気で、どんなファッションなのかみたいなのを本当ゼロから作る時なの。だから80年代のね、人たちの映画ってもうすごいの。衣装から、もうストーリー構成から、キャラクター作りがすごいのよ。もうパソコンとかじゃなくて、もうチクチク超作るさ、もうすごいよ、本当なんか、よくやろうと思ったねって感じやる。
Michael Ende is the writer of the novel. そう、こういうノーベルを作ってさ、書いたやつを具現化するのよ。でもここにはもうファンタジーのストーリーがあるわね。The ending story was a huge success in Germany and around the world. And it was not just a novel that people read because it was suspenseful or full of fantasy. No, it was more than that. It was a novel that gave people an idea of the meaning of life. It was a true event, something what we didn't have in Germany for a long, long time, that millions and millions of people, especially kids, were reading. Dieter Geisler got the rights from Michael Ende, and he brought it to Bernd Eichinger. Bernd Eichinger was the head of Constantine, which is a German production distribution company, and he was the producer. When Bernd Eichinger and Dieter Geisler got into the right situation, got the rights, were able to make the book, it was big news in Germany. Making films based on famous books is always a controversy because the people who read this book and liked this book and therefore they want to see it. Now I want to see it. なんかこれとかすごくない？この虚像、この世界観ね。ね、この人、コスチュームの話したんかな？ We created and wanted to have a dragon that it feels a little closer to what kids sort of relate to. So we gave it a little bit a feel and a look of a dog. A little bit. And sometimes actually people actually say the flying dog. That was not our intention, and we were always quite upset with it. It's not a flying dog, it's a flying dragon. To design this huge luck dragon, it was like designing an aircraft. Well, you see, it was so huge, you could only animate parts of this whole thing. We had the problem how to create a 16 or 15 meter long luck dragon and make a neck of 3 meters. 動かさないかんきさ、こうやって。 Natural and smooth. It was incredible. They're like these enormous puppets that maybe several people have to manipulate. For the rock biter, we had, I think, 25 people. They were all behind the rock biter and down in the basement and everything with little monitors watching them, pulling the eyebrow or pushing the eyebrow up, doing a nose thing here. The smile, sometimes the smile was completely not coordinated, so we had to do it again. Sometimes you have to slow the movements down because a tiny little puppet has a tendency to make some sharp moves. But you have to shoot it in slow motion so that the moves are more fluent. And the puppeteers had to learn, first of all, in real time with the playback because the voice is already recorded. But then they had to learn to do this for slow motion very fast and still be in sync. And it sounds odd to say I was impressed by the rock biter's acting, but I was. What I like about him is that he is not only biting rocks and eats them, but he is a gourmet rock biter. A delicious-looking limestone rock. We had a famous dialogue coach, Bob Easton, who helped train the puppeteers. And then the nothing, you can open the mouth just slightly wider on the vowel nothing than you have been. They trained and they rehearsed a lot of things. And when they had the feeling, now it works, then we came in or they came to us and then said, okay, now let's shoot it. Lean forward, yeah! Of the creatures I really like, Falco is one of them because he's so charming and he's so friendly and he is so warm. Yeah! And then the opposite of that is the Morla. We don't even care whether or not we care. We used a lot of humor, or whatever we could, the fun and the humor there, especially also with that wonderful thing that she's, always sneezing. Please help me. You said you knew the answer. It was the idea of Michael Ende, the author. そう、こんな感じでさ、もうここの時代のわかるファンタジーの作り方ってすごく夢があるのよ。わかる。
あんなんで動かせるパペット作るってすごいよね。普通に。でさ、もうリバイバルでいっぱい作られてるけどさ、アリス・イン・ワンダーランドとかもともと80年代に作られてるのよ。で、ここら辺ね。これ多分買わない関係やけど、この感じなのよ。うん。そう、だからこの80年代の生地感とか、この、なんていうかな、作り込みってさ、見てこのウサギ。ちょっとウサギのシーンないの？ will not be televised this evening. It's all very well to say drink me. A little ほら、このファンタジーの作り方とかも力技よね。ほら。ほら。ほら。I hate dogs and I hate cats. I'm also not too fond of bats. I'm a helpless little fellow, consequently rather yellow. Now you may think that dogs are sweet. なんかここら辺にありそうやろ、ヒントは。なんか80年代のこういうなんかファンタジーのなんかこう少年少女たちがなんか次のワールドにエスケープするようなさ、やつとか、あとさ、オズの魔法使いも80年代にあるのよ。で、この時って一番ファンタジーをすごい力入れたんじゃないかな。